Euh, Bonjour ou bonsoir, peuple de Dieu, dépendamment à l'heure à laquelle vous nous suivez. Guten Morgen oder guten Abend, Volk Gottes, je nachdem wie viel Uhr ihr uns anschaut. C'est toujours un privilège pour moi d'échanger sur la parole de Dieu. Es ist für mich immer ein Privileg, über das Wort Gottes auszutauschen. Durant ces 2 mois, nous avons eu un thème, Während diese 2 Monaten sprachen wir über ein Thema, avoir la foi pour posséder son Canaan. den Glauben haben, Kanaan zu erobern. Nous avons utilisé ce thème pendant 2 mois Und wir hatten 2 Monate lang über das Thema gesprochen. et aujourd'hui j'ai le privilège de clore ce thème, de faire le dernier live sur ce thème-là. Und heute es ist mein Privileg, die letzte Live-Übertragung zu machen über das Thema. Le prochain thème sera aussi passionnant que celui-ci. Und das kommende Thema wird so spannend sein als dieses Thema. Alors avant de commencer, je vais prier. Und bevor wir anfangen, möchte ich beten. Seigneur, je bénis ton nom Herr, ich segne deinen Namen, parce que tu m'as toujours fait grâce, Seigneur, de communiquer ta parole à ton peuple. denn du hast mir immer die Gnade erwiesen, dein Wort zu deinem Volk weiterzugeben. C'est ta parole et c'est toi qui parles. Es ist dein Wort und du bist derjenige, der redest. Je ne suis qu'un vase à ton service. Ich bin allein ein Wesel zu deinem Dienst. C'est ta parole qui impacte et change des vies. Es ist dein Wort, das Leben beeinflusst und umwandelt. Alors laisse que ta parole soit transmise sans mon intelligence et sans ma perception des choses. Daher ermögliche es, dass dein Wort ohne meine Intelligenz und meine Wahrnehmung von Sache vermittelt wird. Et que des vies soient changées, des mentalités transformées ce soir. Mach es möglich, dass heute Abend Leben umgewandelt werden und Mentalität auch verändert werden. Au nom puissant de Jésus, j'ai prié. Im mächtigen Namen Jesus habe ich gebetet. Amen. Amen. Alors, notre thème d'aujourd'hui, Das Thema von heute c'est l'essence pour posséder son Canaan. lautet die Sinne, Kanaan zu erobern. L'homme a 5 sens, Der Mensch hat 5 Sinne mais ici nous allons parler de 2 sens principalement. und heute wollen wir über 2 Sinne ganz besonders reden. Dans la Bible, il y a 2 sens que le Seigneur mentionne toujours, qui mentionne beaucoup de fois. Und in der Bibel gibt es 2 Sinne, die immer wieder von dem Herrn erwähnt werden. C'est la vue Es ist zuerst das Sehen et l'écoute. und das Und lui. Hören. Das Hören. Alors, Und nous allons lire dans le texte de Genèse 13, wollen wir im Text von 1. Mose Kapitel 13 du verset 14 au verset 17. Vers 14 bis 17 lesen. Je lis au nom du Seigneur. Ich lese im Namen des Herrn. L'Éternel dit à Abraham, Der Herr aber sprach zu Abraham, après que Lot se fut séparé de lui, nachdem sich Lot von ihm getrennt hatte: lève les yeux Hebe doch deine Augen auf et de l'endroit où tu es, und schau von dem Ort, wo du wohnst, regarde vers le nord nach Norden, et le sud, Süden, vers l'est Osten et l'ouest. und Westen. En effet, Denn tout le pays que tu vois, das ganze Land, das du siehst, je te le donnerai à toi, will ich dir ainsi qu'à ta descendance pour toujours. und deinem Samen geben auf ewig. Je rendrai ta descendance pareille à la poussière de la terre, Und ich will deinen Samen machen wie den Staub auf der Erde. de sorte que si quelqu'un peut compter la poussière de la terre, Und wenn ein Mensch den Staub auf der Erde zählen kann, ta descendance aussi sera comptée. so soll man auch deinen Samen zählen können. Lève-toi et parcours le pays dans sa longueur Mach dich auf, durchziehe das Land seiner Länge et dans sa largeur, und Breite nach, car je te le donnerai. denn dir will ich es geben. Nous pouvons constater déjà dans ce texte Wir können schon in diesem Text feststellen, que les 2 sens se sont inclus. dass die 2 Sinne involviert sind. L'Éternel parle à Abraham Der Herr sprach zu Abraham et Abraham écoute l'Éternel. und Abraham hörte der Herr zu. Ça veut dire il a mis déjà l'écoute ou bien lui en pratique. Es heißt, er hat schon diese Fähigkeiten zu hören involviert.
ce qui était déterminant pour la suite déjà. Und das war sehr wichtig für was kommen sollte. Parce que si Abraham n'écoutait pas la parole de Dieu ou bien n'écoutait pas Dieu, Denn hätte Abraham Gott nicht hören können, le reste des choses, il n'allait pas écouter ou bien il n'allait pas pouvoir le faire. hätte nie gewusst, was zu tun war und was auf ihm kommen wird. Peu importe le domaine où nous sommes, Egal in welchem Bereich wir uns befinden, peu importe ce que nous voulons accomplir, egal was wir verwirklichen aussi wollen, longtemps nous sommes chrétiens, solange wir Christ sind, il est important d'écouter ce que Dieu dit. ist es sehr wichtig, auf das zu hören, was der Herr sagt. Il est important d'écouter la parole de Dieu. Es ist sehr wichtig, auf das Wort Gottes zuzuhören. Je me rappelle d'une parole d'une servante de Dieu. Und ich erinnere mich an einem Wort einer Dienerin Gottes. Elle me disait, Und sie sagte mir, Job, il est mieux que Dieu ne parle pas, Job, es ist besser, dass Gott nicht spricht, qu'il parle et que tu ne l'entendes pas. anstatt dass Gott spricht und dass du nicht zuhörst. Il est important pour un chrétien Es ist wichtig für einen Christ, d'écouter quand Dieu parle. zu hören, wenn der Herr spricht. Il est important pour un chrétien Es ist wichtig für einen Christ, de travailler sa sensibilité à l'écoute de Dieu. wirklich dran zu arbeiten, fähig zu sein, das Wort Gottes oder die Stimme Gottes zuhören zu können. Abraham a écouté Abraham hörte. et c'est pourquoi il a pu faire ce qu'il a fait par la suite. Und weswegen war in der Lage, das zu tun, was getan hatte. Notre thème c'était la foi pour conquérir ou bien pour entrer en possession de son Canaan. Unser Thema war den Glauben, eure Kanaan zu erobern. Et quand on regarde en Hébreu 11, Und wenn wir im Hebräer Kapitel 11 Au verset schauen, im Vers 1, on dit la foi vient de ce qu'on entend. lasst uns sehen wir, dass die Bibel sagt, den Glauben kommt von dem, was wir Et ce hören. qu'on entend vient de la parole de Und Dieu. das, was wir hören, kommt aus dem Wort Gottes. Ce qu'il est important de comprendre dans ce texte, Was das Wichtige zu verstehen ist in diesem Text, c'est qu'ici on parle de la foi selon un chrétien. ist, dass wir hier über den Glauben reden für einen Christ. La foi selon un chrétien vient de la parole de Dieu. Den Glauben für einen Christ kommt aus dem Wort Gottes. Mais la foi vient d'abord de ce que l'on entend. Aber den Glauben kommt von dem, was wir hören. C'est pourquoi j'ai envie de te demander, qu'est-ce que tu entends? Und deswegen möchte ich dir die Frage stellen, was hörst du? Quand tu es sur la route de Canaan, quelles sont les paroles que tu entends? Wenn du auf der Straße oder auf dem Weg nach Kanaan bist, was hörst du? Was sind die Wörter, die du hörst? Ou bien en d'autres termes, à qui prêtes-tu ton oreille? Oder anders gesagt, wem schenkst du dein Ohr? À qui permets-tu de dire des paroles? Wem erlaubst du Wörter auszusprechen? Parce que ta foi aussi peut venir des paroles là que tu entends. Denn dein Glauben kann auch von diesen Wörtern, die du zuhörst, kommen. Quand on regarde dans Nombre 13, Und wenn wir im 3. Mose Kapitel 13 anschauen, on voit que le peuple sehen wir, dass den Volk avait d'un côté Josué et Caleb qui parlaient, hatte aus einer Seite Joshua und Kaleb, die geredet et de haben, l'autre côté 8 autres chefs qui parlaient. und aus einer anderen Seite 8 andere Leiter, die gesprochen Ils ont haben. décidé d'écouter la voix des 8 autres. Und sie hatten die Entscheidung getroffen, die Stimme den 8 anderen zuzuhören. Jusqu'à ce que quand Moïse a dit, allons-y et prenons possession de Canaan, Und bis zu dem Punkt, dass wenn Mose sagte, lass uns gehen und Kanaan erobern, ils ont mis leur foi sur la parole des 8 autres. hatten sie eher deren Glauben auf die Stimme den 8 anderen basiert. Et ils ont dit, non, non, nous n'allons pas là-bas. Ils ont dit, il y a des géants. Und sie sagten weswegen, nein, wir werden nicht nach Kanaan gehen, denn dort gibt es riesig. Quand tu es sur le chemin pour posséder ton Canaan, Wenn du auf dem Weg bist, um dein Kanaan zu erobern, quand tu es sur le chemin pour accomplir quelque chose, wenn du auf dem Weg bist, um etwas zu verwirklichen, fais attention à ce que tu écoutes. pass wirklich auf, achtet drauf, was du hörst. Fais attention à qui tu prêtes ton oreille. Und achtet drauf, auf wem du dein Ohr schenkst. Parce que cela peut déterminer ta foi. Denn es kann deinen Glauben beeinflussen, bestimmen.
La foi vient de ce qu'on entend. Denn Glauben kommt von dem, was wir hören, Mais décide d'écouter la parole de Dieu. aber trifft die Entscheidung, das Wort Gottes zuzuhören. Travaille à écouter et être obéissant à la parole de Dieu. Lerne es, die Stimme Gottes zu hören und diese Stimme zu gehorchen. Nous ne devons pas seulement écouter ce que Dieu dit. Denn wir sollen nicht nur das zuhören, was der Herr sagt, Nous devons aussi être prêts à obéir ce qu'il dit. sondern wir sollen auch in der Lage sein, ihm Gehorsamkeit zu zeigen. Abraham a écouté Abraham hörte zu et puis Dieu a parlé à Abraham. und der Herr sprach zu Il Abraham. dit monte, Er sagte zu ihm, steh auf, mach dich lève-toi auf. de l'endroit où tu es et regarde vers le nord, Er sagte, mach dich auf und schaut nach Norden, regarde vers le sud, nach Süden, regarde vers l'est, nach Westen, regarde vers l'ouest. nach Osten. Et Und Dieu ne lui a pas dit jusqu'où il devait regarder. der Herr sagte ihm nicht bis wo er schauen sollte. Il a dit juste monte, lève-toi Er sagte ihm nur, steht auf et regarde. und schau. Regarde juste. Schau nur. Tourne-toi et regarde. Dreh dich und schau. Et Abraham a regardé Und Abraham schaute et Dieu lui dit, und der Herr sagte ihm, tout ce que tu as vu, alles, was du gesehen hast, ce que tu as regardé là, alles, wo du deinen Blick geworfen hast, je te donne cela en das possession. gebe ich dir im Besitz. Hier mardi, j'ai prêché à l'église An einem Dienstag predigte ich in der Gemeinde et je parlais de la vision. und ich redete über die Vision. Pas la vision qui est la vue, mais la vision qui est comme un projet. Ich redete hier nicht über die Sicht, also das Physische, sondern über die Vision als Projekte. Mais ici, nous parlons de la vue. Aber hier reden wir über die Sicht, das Sehen. C'est-à-dire, jusqu'où est-ce que tu vois? Es heißt, bis wo siehst du? Ne limite pas ce que tu vois. Schränke dich nicht ein, was du sehen Ne kannst. limite pas ta vision. Lass deine Vision nicht eingeschränkt sein. Je ne sais pas jusqu'où Abraham avait décidé de voir. Ich weiß nicht, bis wo Abraham die Entscheidung getroffen hatte zu sehen. Je ne sais pas s'il a baissé les yeux pour voir la terre qui était autour Ich de weiß lui. nicht, ob er nur seine Augen nach hinten gelegt hat, um das zu sehen, um die Erde zu sehen, was auf ihm herum war. Je ne sais pas s'il a levé les yeux pour voir jusqu'aux Ich extrémités. weiß nicht, ob er seine Augen aufgemacht hat, um wirklich bis zu der Grenze zu schauen. Mais Dieu dit, ce que tu as vu, Aber der Herr sagte, das, was du gesehen hast, je te donne en possession. gebe ich dir im Besitz. J'ai envie de dire à quelqu'un ce Und ich soir, möchte jemand heute Abend sagen, ne limite pas ta vision. lass nicht deine Sicht eingeschränkt Parce que sein. Dieu veut te donner ce que tu es en train de Denn der voir. Herr möchte dir das geben, was du gerade siehst. Ne laisse pas ce que tu écoutais déterminer la portée de ta vision. Lass nicht zu, dass das, was du zugehört hast, wirklich über deine Vision entscheidest. Ce n'est pas parce qu'ils ont dit que c'est difficile que tu ne dois pas aller au-delà de cela. Denn es ist nicht, weil Menschen sagen, es ist schwer, dass du nicht die Mühe oder den Mut haben solltest, um zu meinen, ich werde darüber hinausgehen. Vas-y, étends encore ta vision. Erweitere deine Sicht, Aussi erweitere dein Aussi Sehen. longtemps nous servons un Dieu des impossibilités, nous avons le droit de regarder beaucoup plus loin. Denn solange wir ein Gott ein Gott der Möglichkeit dienen, dürfen wir unsere Sicht erweitern. Regarde encore plus loin. Erweitere deine Car Sicht. Dieu veut te donner ce pays-là. Denn der Herr möchte dir dieses Land Dieu veut te schenken. donner ce que tu vois Der là. Herr möchte dir das, was du siehst, geben. Il faut aussi être déterminé et avoir cela. Und du musst dabei entschlossen sein, es zu bekommen, es zu erobern. Vous savez, Dieu ne s'est pas limité à dire à Abraham, regarde et tourne-toi et regarde. Denn der Herr hörte nicht dabei auf, Abraham zu sagen, dreh dich und schau. Nein. Il a dit à Abraham, Er sagte dazu zu tu Abraham, vois jusqu'où tu as regardé là. siehst du, da wo du das, was du gesehen hast, Ne t'arrête pas de là. hör nicht da auf, Lève-toi et parcours. steht
auf und durchziehe das Land. C'est-à-dire, si Abraham avait regardé une petite portion, Es heißt, wenn Abraham nur eine kleine Menge geschaut hatte, il devait parcourir une petite portion de terrain. hätte wirklich nur ein kleines Stück Land durchgezogen. S'il avait regardé jusqu'aux extrémités, Aber hätte bis zu der Grenze geschaut, il devait parcourir jusqu'aux extrémités. dann hätte wirklich das Land bis zu seiner Grenze durchziehen müssen. Ta vision ne déterminera pas toujours la possession de ton Canaan, Deine Sicht wird nicht immer entscheidend sein über die Tatsache, dass du Kanaan erobern, mais à ta vision, tu dois ajouter ta détermination à l'avoir. sondern zu deiner Vision musst du deine Entschlossenheit hinzufügen, es zu erobern. Ne regarde pas seulement, Schau nicht nur, mais lève-toi et parcours le terrain. sondern steht auf und durchziehe das Land. Lève-toi et possède déjà Canaan même avant de l'avoir eu. Steh auf und erobern Kanaan, bevor dass du es sogar besitzt, physisch gesehen. Il y a des histoires de la Bible qui m'ont passionné. Es gibt Geschichten in der Bibel, die in mir wirklich Leidenschaft hervorrufen. Il y a l'histoire d'Élisée. Zum Beispiel die Geschichte Elisa. Élie lui dit, Elia sagte zu ihm, si tu es capable de voir pendant que je monte, wenn du in der Lage bist, es zu sehen, während ich im Himmel, zum Himmel geht, alors tu recevras la double portion. dann wirst du das zweifache Portion bekommen. Alors, on dit le tourbillon est venu. Und die Bibel lässt uns wissen, dass ein starkes Wind gekommen ist. Et dans ce tourbillon, Und in diesem starkes Wind Élisée devait être capable musste Elisa in der Lage sein, d'ouvrir les yeux pour regarder Élie qui montait. seine Augen aufzumachen, es zu schauen, wie Elia einfach zum Himmel geführt Je ne sais wurde. pas si tu t'es retrouvé à côté d'un Ich tourbillon, weiß nicht, ob du schon in der Nähe war, als es ein starkes Wind gab, mais il est difficile de lever les yeux pendant un tourbillon. aber es ist sehr schwer, die Augen aufzumachen oder aufzumachen und nach oben zu schauen, wenn es ein starkes Wind gibt. Déjà depuis le début, on voit la détermination d'Élisée de recevoir cette double Und portion. schon von Anfang an sieht man die Entschlossenheit Elisa, diese zweifache Segnungen zu bekommen. Élie lui dit non, reste ici, je vais aller un peu plus loin. Il dit non. Elia sagte zu ihm, bleib hier und lass mich ein bisschen weitergehen. Er sagte aber nein, Il a dit mon Canaan, c'est cette double portion. denn wusste, meine Kanaan ist diese zweifache Et Segnung je suis déterminé à l'avoir. und ich bin dazu entschlossen, es zu empfangen, zu Peu bekommen. importe ce que tu me demanderas, Egal, was du von mir verlangen wirst, j'irai jusqu'au bout pour l'avoir. werde ich bis zum Ende gehen, es zu bekommen. Amen. Amen. Étienne aussi était dans une situation presque pareille. Etienne war auch in einer ähnlichen Situation. La Bible dit, Die Bibel sagt, on a pris Étienne pour le lapider. Etienne wurde genommen und man sollte ihn steinigen. Et c'était des pierres. Und also man wollte auf ihm Steinen C'est-à-dire il y werfen. avait une foule de personnes Es heißt, es gab eine Menge Qui auf avait ihm des herum pierres. mit Steinen pour le tuer. und sie wollten Etienne umbringen. Mais la Bible nous dit Étienne rempli du Saint-Esprit, Aber die Bibel sagt, Etienne erfüllt von dem Heiligen Geist les yeux fixés vers le ciel, und die Augen fixiert auf dem Himmel. il vit Jésus à la droite du Père. Sah Jesus zu dem Recht des Vaters. Juste parce qu'il avait cette vision d'arriver, Und allein weil diese Vision anzukommen il ne hatte, regardait plus à ces pierres qu'on visait. schaute nicht mehr auf diese Steine, die man auf ihm werfen wollte. Pour lui, il voyait la gloire qui l'attendait. Denn sah nur die Herrlichkeit, die auf ihm gewartet Il voyait hatte. juste où il devait aller. Schaute nur, wo hingehen wird. Vous savez, quand tu vas vouloir atteindre ton Canaan, Wenn du dein Kanaan erreichen möchtest, les hommes ne t'offriront pas toujours des fleurs. dann werden dir Menschen nicht immer Blumen verschenken. Il y aura des hommes qui te lanceront des pierres. Sogar es werden Menschen geben, die dir Steine werfen werden. Parfois, il y aura des Und tourbillons. manchmal wird es sogar starkes Wind geben. Mais est-ce que tu seras capable de fixer tes yeux vers la promesse? Aber wirst du in der Lage sein, deine Augen zu der Verheißung wirklich zu fixieren, zu fokussieren? Est-ce que malgré tout cela,
wirst du in der Lage sein, trotz aller Tu Schwierigkeiten seras toujours déterminé à arriver jusqu'au bout. entschlossen sein, bis zum Ende zu kommen. Il est important Es ist wichtig, de garder les yeux fixés, dass wir unsere Augen fixiert de halten, regarder toujours à la promesse dass wir weiterhin auf die Verheißung schauen. et surtout de regarder à celui qui fait la Und promesse. vor allem, dass wir unsere Augen auf der fixieren, der uns die Verheißung gemacht hat oder gegeben Vous hat. savez, Weißt ihr? le diable ne viendra pas toujours combattre ce qui est déjà concret. Der Teufel wird nicht immer kommen, um zu bekämpfen, was schon passiert ist. Quand Dieu t'a béni, Wenn der Herr dich schon gesegnet c'est hat, plus difficile pour lui de te combattre. dann ist es schwerer für ihn, dich zu bekämpfen. Ce qu'il fera souvent, Das, was er in der Regel tun wird, c'est de limiter ta vision. es ist deine Vision einzuschränken. Il dit si celui-ci ne reçoit qu'une petite partie de bénédiction, Er sagt, wenn diese Person nur eine kleine Portion Segnungen empfängt, alors j'ai encore la capacité de plus l'influencer. dann habe ich noch mehr Fähigkeiten, um ihn zu beeinflussen. Mais ce soir, je suis venu dire à quelqu'un, Aber heute Abend bin ich gekommen, um jemand zu sagen, peu importe le domaine de ta vie où ta vision était limitée, egal in welchem Bereich deines Lebens, wo deine Vision eingeschränkt Dieu wurde, étend ta vision ce der soir. Herr erweitere deine Vision heute Peu importe où Abend. l'ennemi t'a empêché de voir loin, Egal wo der Teufel es verhindert hat, peu dass du importe où les weiter situations de la vie t'ont empêché d'aller, egal wo die Situation dich zurückgehalten haben, Dieu étend tes limites der ce Herr soir. erweitere deine Grenze Dieu heute étend Abend. ta vision ce Der soir. Herr erweitere deine Vision heute Et au nom de Abend. Jésus, ce que tu verras, tu entreras en Im possession. Namen Jesus wirst du das erobern, das besitzen, was du siehst. Car celui qui fait la promesse, il est Denn fidèle. derjenige, der dir die Verheißung gegeben hat, ist treu. Dieu aimait toujours demander à ses prophètes. Der Herr fragte oft seine Propheten, Quand nous regardons Jérémie, wenn wir zum Beispiel Jeremia nous regardons anschauen, Amos, wenn wir Amos nous betrachten, regardons Zacharie, wenn wir Zachariah il y a betrachten, toujours une question qui venait. dann kam immer wieder eine Frage von Que Gott. vois-tu? Was siehst du? D'autres disaient, je voyais des chaudrons, je vois des feuilles Und d'olivier. manchen sagten, ich sehe Olivenblätter, ich sehe Pflanzen. Ce soir, je vais te dire quelque chose. Und heute möchte ich dir etwas sagen. Que vois-tu? Was siehst du? Jusqu'où va ta vision? Also, wie weit geht deine Vision? Jusqu'où es-tu capable de regarder? Wie weit bist du in der Lage zu sehen? Ne limite pas ta vision. Schränke nicht deine Vision ein. Même quand il n'y a rien à voir, Auch wenn es nichts zu sehen gibt, vois quelque chose. sieht etwas. Dieu pouvait dire à Jérémie, Der Herr könnte Jeremia sagen, dans Jérémie 1, im Jeremia Kapitel 1, il vient vers Jérémie, kam zu Jeremia il dit à Jérémie, und fragte je te Jeremia, connaissais depuis le ventre de ta mère. sagte Jeremia, schon im Mutterleib kannte ich dich. Et puis Jérémie dit, je suis encore un enfant. en Und fait. Jeremia sagte zu dem Herr, ich bin noch ein Kind. Mais ce qui m'a surpris, Aber was mich gewundert hat, Dieu dit à Jérémie, der Herr sagte zu Jeremia, regarde, schau, je t'établis. ich etabliere dich. C'était pas une différence de temps. Es gab keine Zeitunterschied. C'est-à-dire, au moment où Jérémie dit que je suis petit, je suis Es qu'un heißt, enfant, zu dem Zeitpunkt, genau zu dem Zeitpunkt, wo Jeremia sagt, ich bin klein, ich bin noch ein Kind, Dieu dit au même Jérémie, der Herr sagte zu diesem gleichen Jeremia, regarde, je t'établis sur ce schaue, peuple. ich etabliere dich auf diesem Je me Volk. demande ce que Jérémie devait regarder. Und ich fragte mich, was sollte Jeremia eigentlich schauen? Je ne sais pas s'il y avait quelque chose de spécifique à Ich voir. weiß nicht, ob etwas Besonderes schauen sollte. Mais quand Dieu te demande de regarder, Aber wenn der Herr dir sagt, schau, ne t'attends pas à voir quelque chose de spécifique. erwarte nicht etwas ganz spezifisch. Regarde juste à la parole. Schau aber nur auf seinem Wort. La parole de Dieu, c'est une manifestation de quelque chose, même quand ce n'est pas visible. Denn das Wort Gottes ist eine Offenbarung, eine Verwirklichung von Sachen, die manchmal noch unsichtbar Il y a des sind. domaines de ta vie Es gibt Bereiche deines où Lebens, Dieu t'a donné une wo promesse. der Herr dir eine Verheißung gegeben Où il hat. t'a dit, regarde, Und er hat dir gesagt, schau, je ferai de toi un homme grand. ich werde aus dir
einen wichtigen Mann machen. Je ferai de toi un serviteur. Ich werde aus dir einen Diener machen. Je ferai de toi quelque chose, ceci et Ich werde cela. von dir dieses und jenes machen. Et toi, tu as regardé plutôt à ta und réalité. du hast eher an deine Realität geschaut. Je vais te dire ce soir, Aber heute Abend sage ich dir, arrête de regarder à ta réalité hör auf deine Realität zu schauen et regarde à la parole. und fäng an, auf seinem Wort zu schauen. La parole de Dieu manifestera la promesse. Denn das Wort Gottes wird die Verheißung zur Verwirklichung bringen. Attache-toi à la parole que Dieu t'a donnée. Halte dich fest an dem Wort Gottes. N'exerce pas seulement l'écoute de la parole, Hör nicht nur sein Wort, mais mets ta foi en cette parole. sondern hab Glauben in diesem Wort. N'accepte pas que le diable t'empêche d'écouter Dieu. Lass es nicht zu, dass der Teufel dich dabei zurückhält, das Wort Gottes zu hören. N'accepte pas que même tes sentiments et tes pensées t'empêchent d'écouter Dieu. Lass es sogar nie zu, dass deine Gefühle, deine Gedanken dich davon abhalten, auf den Herr zu hören. N'accepte pas que l'ennemi t'empêche de voir loin. Und lass es nie zu, dass der Teufel dich davon hält, weiter zu sehen, wirklich weit zu sehen. N'accepte pas que les circonstances de la vie limitent ton champ de vision. Lass es nie zu, dass Umstände des Lebens deine Sichtweise oder deine Sichtweite einschränken. Peu importe combien c'est dur, Egal wie schwer es ist, garde les yeux fixés sur celui qui fait la halte promesse. deine Augen fixiert. Wirklich, lass deinen Fokus auf demjenigen sein, der dir die Verheißung gegeben Et hat. garde les yeux fixés sur la promesse. Und halte deine Augen fokussiert auf die Verheißung. Sois déterminé à Sei arriver. entschlossen, ans Ziel zu kommen. Sois déterminé à arriver dans Sei ton Canaan. entschlossen, wirklich in deinen Kanal zu kommen, einzutreten. Nous sommes à la fin de ces 2 mois sur ce programme. Wir sind am Ende dieser 2 Monaten über dieses Thema. Plusieurs personnes ont été bénies. Und so viele Menschen wurden dadurch gesegnet. Et je sais que Dieu n'a pas encore fini Und avec ich toi. weiß, dass der Herr noch nicht fertig ist mit dem, was er in deinem Leben angefangen hat. Des personnes entreront encore dans leur Canaan. Menschen werden noch in deren Kanal eintreten. Dieu veut encore faire du bien à quelqu'un. Der Herr möchte noch etwas Gutes zu jemandem La parole de Dieu ne sort pas en vain. Denn das Wort Gottes geht nicht ohne Wirkung zu haben. Je suis convaincu que cette parole, il est pour toi. Elle Und est ich pour toi. bin mir davon überzeugt, dass dieses Wort auch dich betrifft. Fais confiance en Dieu. Vertrau der Herr Et an. tu entreras encore dans ton Und Canaan. du wirst noch in dein Kanal eintreten Je vais können. prier pour quelqu'un Ich möchte jetzt für jemanden beten. qui a été tellement limité par la vision, Eine Person, die so eingeschränkt worden ist in seine Vision. qui a été tellement limité dans sa vision à cause des circonstances de la Eine vie. Person, die wegen der Umstände des Lebens so eingeschränkt worden ist in seine Une Vision. personne qui n'arrive plus à se voir loin. Eine Person, die sich nicht mal vorstellen kann, dass sie weit kommen kann. Seigneur, je prie pour cette personne. Herr, ich bete für diese Person. Je prie que tu étendes sa vision. Und ich bete, dass du ihre Vision erweitert. Peu importe le domaine de sa vie où sa vision a été limitée. Egal in welchem Bereich die Vision eingeschränkt wurde, Peu importe ce qui bloquait son champ de vision. egal was die Sicht blockiert hatte, Je prie maintenant, ich Seigneur, bete jetzt, o Herr, en tant que ton serviteur als Jésus, dein Diener Jesus, étends le champ de vision. erweitere bitte die Sicht und die Vision. Donne-leur de voir encore plus loin, Jésus. Gib ihnen die Möglichkeit, noch weiter zu sehen, Herr Jesus. Donne-leur la détermination d'entrer dans Schenk Canaan. noch Entschlossenheit, in Kanaan einzutreten. Seigneur, parle à ceux qui veulent t'écouter. Herr, ich bete, dass du zu all diejenigen redest, die dein Wort und deine Stimme zuhören wollen. Et donne-leur d'être obéissants à ta Und parole. ich bete, dass du auch Gehorsamkeit zu deinem Wort schenkst. Seigneur, Herr,
que ces personnes qui écoutent ce message, dass alle Menschen, die diese Botschaft zuhören, qu'ils puissent entrer dans leur dass Canaan, sie wirklich in deren Kanal eintreten. que rien ne les empêche d'entrer en possession de leurs promesses. Nichts sollte ihnen davon abhalten, die Verheißung als Verwirklichung zu erleben. Ni le diable, Weder der Teufel ni les situations de la vie. noch Umstände des Lebens. Toi, le Dieu fidèle, Du, der treuer Gott, tu les feras entrer, Seigneur, dans leur du Canaan. wirst diese Menschen in deren Kanal führen und eintreten machen. Laisse que cette parole, Jésus, Lass, dass dieses Wort, Herr Jesus, puisse changer des mentalités, Mentalität umwandelt, puisse impacter des vies Leben beeinflusst et puisse introduire des gens dans leur destinée, und dans leurs Menschen promesses. in deren Bestimmung, Vorbestimmung und Verheißung wirklich führt. Au nom puissant de Jésus, j'ai Im prié. mächtigen Namen Jesus habe ich gebetet. Amen. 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 Nous sommes à la fin de notre Wir message. sind am Ende unserer Botschaft gekommen. J'espère que cela t'a béni Ich hoffe, dass du dadurch gesegnet wurdest. et que tu participeras aussi à ce que ça bénisse d'autres personnes. Und dass du auch daran teilnehmen wirst, dass es weitere Personen segnet. Si tu crois que ce message peut bénir quelqu'un dans ton entourage, Wenn du daran glaubst, dass diese Botschaft jemand in deinem Umfeld segnen kann, ce n'est pas compliqué. dann ist es nicht schwer. Tu n'as qu'à cliquer sur partager. Du solltest nur auf Teilen Si klicken. tu es sur Facebook, tu partages, tu publies sur ton mur. Wenn du auf Facebook bist, dann kannst du es auf deine Seite teilen. Tu peux aussi copier le lien Du kannst auch den Link kopieren et puis tu peux publier sur WhatsApp, tu Und- peux envoyer par message. und es auf WhatsApp veröffentlichen oder als Botschaft Pour weiterleiten, que le peuple de Dieu soit édifié damit das Volk Gottes wirklich ermahnt dadurch et wird. que toute la gloire revienne à notre Seigneur Und et dass die Sauveur. ganze Ehe wirklich zu unserem Herr und Diener und zu unserem Herr und Retter kehrt. Sois béni Sei es gesegnet. et qu'au travers de toi, plusieurs personnes soient Und ich bénies. bete auch, dass durch dich viele Menschen gesegnet werden. À la prochaine. Wir sehen uns ein nächstes Mal. Abonne-toi si tu ne l'as pas encore fait Wenn du noch nicht abonniert bist, dann kannst du es noch tun, pour ne rater aucune exhortation, aucun enseignement. damit du von heute an keine Lehre, keine Predigt, keine Impuls, keine Ermahnung verpasst. À la prochaine, je vous dirai. Bis nächstes Mal sage ich euch. Tschüss. Tschüss.